بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياه نعبد وإياه نستعين في أمور الدنيا والدين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Puas amban kepemembeliku salam tujuh kita bikimun kue ni kebiasaan tenbi magsyukur kita bi tujuh Allah subhanahu wa ta'ala duk asal suberu kita isab jumu magsyukur pegge gadu isab bakas jumu Allahin ngurungan kita rezeki kumi amban tagna te inanak kumi amban dalam beteng pekte Seke umulan tein inen nyebut mulai kita padarat Allah Ta'ala iya masih rezeki ini pengurungan kita pengenalan ten pinain rezeki ten magtag na amban inanak kita nyebut gay rezeki ten magtag na amban 4 bulan kita dia lembeteng sa ite magtag na bilo rezeki ten magtag na waalaikumsalam magtag na dulu rezeki ten dasulat ni si kita ngebut mulai kita padarat Allah subhanahu wa ta'ala naman jari bangsai Allahin urungan na kita rezeki ga bakas dungu kue na subahat lay na ga dapat cubiru kita isab gejumu magsarang syukur tujuh ye hangkan na kita ulali kawa-kawa teni hadja misara delu amban kapangabtang titik ini bang ini pinen magsyukur tuju Allah subhanahu wa ta'ala bugi mararahi mungkin hadja te subahat te pegsyukurin bang sa Allah mutek kami peg seminar atau khutbah jumaatin puas billahi lanjak nih pen Allahin la in syakartum la azidannakum bang kam magsyukur pagtambah manambah kami rezeki kami tunjukkan wala in kafartum sa bangkam ge magsyukur pege lawan syukurin kufur yaten kufrun ni'mah pesuyan nikmat Allah subhanahu wa ta'ala fa inna azabi lasyadid namatan nente azabku makalan do pa indesnya na magsasong ko magsyukur magsasong pinengurong Allah ta'ala nikmat nen tunjuk kita pemian magtatama na magsasong kita ge magsyukur na magsasong kita tinambahan azab Allah subhanahu wa ta'ala nabang upamanen gehalin addaten kawa-kawa puas megkopras ini nubalian lahingkun puas pagbait pegsorok pagbait pegbunutan pagbait pegpompongan napi itu urung terlebih sumian kita megsyukur sumian kita megsyukur bang kita bakas ngendis ku higoma puas gasto limpiu ini do hati inanuhan tinuyuan ko kumemyan nana kita walali bang petekap peryawa halga hingin bang petekap peryawa halga gomahin kalu duk bang tinuhut parman Allah ta'ala say sababan nin sabab gi pagsyukur ketujuh Allah subhanahu wa ta'ala menjadi umat Islam puas amban bang niya tek ketujuh kita amban di agama mag-aka si kau peine aka-akahan ko kupasalan Islam kadar de ora saja aka-akahan ko kupasalan Islam kadar de ora saja ini pengakanan ini pengakanan dak aga ini Islam pinain gay
Tak aka-aka bang may oras do. Kami, edyan kami Islamin, kumayang bantah duriya, ngibut tiya na kami hadji iya pengadji, ngibut si pesongan iya pengadji, bang sesa si kami ngibut mole megdelem kubur, ngibut pelus nyawahin amban asa ien mungkin kami pahali syube ngadjan agama kami. Tapi syarat musyairi si ani kau si asid di agama mian si ini komet tapi syarat mian enggak. Nasa kue itu bang payaman nu Rasul sallallahu alaihi wasallam antara tegbisara dan si Jibril. Bakas teddo biru hatu hadis ini bang teddo biru arba'unan nawawiyahin. Tek kasih Jibril nilai Rasulullah ini iman. Ini islamin. Ini ihsanin. Sinembungan man Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemon. Imanin pa ini magpercaya si Allah. Duke menerukun iman ini, si Allah, si Rasulnya, si kitabnya, si elu akhirat, si kadar dukadar, sali ruhab atau kanlah. Islamin magsyahadat nenggan sembahayang, magpuasi, magzakat, magnik haji, bang makigiisin. Magpapapin sumban Allah Ta'alahin ko ikantang tekitenu, banggay tekitene, matan ng kao tekitene kayo. Sinembungan wa Rasul sallallahu alaihi wasallam si Jibril menilumyaan si tengit peg iman, si tengit peg Islam, si tengit pagpahap kadar piye minit do. Ubus po si ina bisara Rasulullahin si waktu tinilaw ni si Omar ketawahan mo kay bang sina metekale pen si Omar Allah wa rasuluhu alam. Allah Ta'ala Rasul na mangitaon ni pen si Rasul sallallahu alaihi wasallam po si Omar si Jibril hepi tek kapitu para noan kaam si tingit pag-agamari. Payaman bibi. Tek ka si Jibril noan me sahabatin si tingit pag-agama de basa te hadisin kadar 5 minit. Maananin TGSW tengah-ngakahan bang niya nilaw kite suwi-suwihan ko aku pasaran agamabi si kadar de oras dapat ke de oras 5 minit hati TGS pangakangakate agama Islam manjari may umat Islam mula-mula he pag-ikhtilapan to rata bulak dunya inin pag-ikhtilapan to rata bulak dunya inin antara teruk may agama seddi pasalan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pasalan Allah subhanahu wa ta'ala. Asal fitra manusia, asal manusia, gitu manam tu tak bulak dunya, bangga na agamane. Bangga na agamane. Hangkan niya agama Islam. Alhamdulillah, tiyak kita tu. Niya agama Yahudi, niya agama Nasrani. Para Yahudi ekka manamal pihak ni. Para Kristen ekka manamal pihak ni. Nia agama Buddhis, para Buddhis ekka manamal pihak ni. Nia agama Hindus, para Hindus ekka manamal pihak ni. Lu si me bihing-bihing temian, si me Burma, si me China, si me Thailand. Yini me ombak pinayaman tebi Tuhan de yan. Inin dalil we manusia indi tumanam tura tak bulak dunya bangga na pag-agamahan ni. Ni hadja pege salah pag-agamahan din. Salah pag-agamahan din. Na pagpasyayan tenduk siye tenged Allah subhanahu wa ta'ala bang niya ke atawakan bangga. Na bang kita mu'minin asal magparacaya na kita we niya. Sumabuwa sinduwe agamahin gaysi magparacaya we niya Allah Ta'ala tandanin yu penumbahan dan si me Buddha yu penumbahan dan si me sapi penumbahan dan si me melek si me Nepal si me melek penumbahan dan si me batu
Penumbahan dan si harapan tebiak sa miaan. Kung may si japan na, may sumba harapan, pag-ibilay ko kita asal-asal din pagkuha. May siya di magparatsaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. May umat Islam, idin duman jaman bahao. Na, jaman tagna niya rin siya pini. Tilewin, sa inge pemepetay te akal me manusia ien. Duksi kahagad ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jaman tag na Imam Abu Hanifah, niya me kauman, hideng ke pagi magparatsaya ni Allah ta'ala. Ubus paratsaya de si dunya inin, penia dunyahin niya andine. Iya me ko me pamaratsaya sin duwe agama, we dunyahin niya penia andine, puteanin penia andine, kayuhin penia andine. Dan buat leu megked daw Imam Abu Hanifah para megdiscuss, para meglugat pasaran yun yung pagkaramihan. Nakuha Imam Abu Hanifah patarasaw-tarasaw si miyaan pagdiskussan na miyaan na nga pagtek ka oras miyaan discussin nga may kauman miyaan bangoy tarasaw. Pini Imam Abu Hanifah, kung kutarasaw, kitawhan birwisab, antara kauman biinin, rumah aku, suba. Napagteka ko sigad suwain, ganiya, sa sakatan, po ako ningko, ngagad-ngagad, iibesuang palabi orasan, si pag-agad kun naabatang palabi amban, suwain. Pagteka siniluan ko, megtoy man dyan kapal, megtoy mag-asembolan din taga-tendewan, taga-ibansan, megtoy taga-kapay, ubus pasampig pisi ako, ubus peruwa ako, lumenganan din pito tudyo ka. Pain, kauman niya, yung hati dupang-dupang siya, wait, nag-discuss ito. Tuod kikilalaran, may alim hadjik. Nalay umasik Imam Abu Hanifah, bang alanan mi ko pen rupang-rupang sabab pen ko kapalin mag-asembolan din mas hadje ke rupangan bin magpain kam dunyahin we niya andine bahi na ito magpain kam elew na usa andine kabahi na iyo magpain kam bulanin we niya andine kasahaya na iyo magpain kam kayuhin we tumbuan din kabanis na iyo tomo ke iyo peniya ke iyo bangga niya meniya bangga niya magpapanjari si iye sa baban niya ang umat Islam magparatsaya kemon dembuak kaumanin po si Imam Abu Hanifah sabab TPPT na yun yan akal may manusia niya kita bitenggetan bisikwe itu sa iri bang may muslim luru muslim luru pineseban bayaran hepu uge meseb bayaran hepu uge mian ngeseb pemesebin aba isab kaba Jumaat niya ni khutbah seddi pe seminar seddi pe pekto sumabuwa asal pekturan din yung mga mapakarihin khutbah Jumaat hadja mararahin khutbah Jumaat hadja mararahin hangkan het pari si Vatikan magpain bang hadja niya si kami ko si muslimin khutbah Jumaat minted da dalam de simana mandari Christian we kami dalam dunia tu bisararin cuma huwa bisarari hadjai doktrip di hadjai gay mabaya Allah Ta'ala itu dalam dunia ini tehinang Christian tehinang luhut agama kuit pag-agama hande mabatali menjadi umat Islam itu kuit tebe beli kuit minta pikten miani na misindoy agama tu bangsa ini PT akal dan doksa ini ni Allah Ta'ala unggul din buwa kaidah ke Montelesanu ke Montekitenu asal gian ke pesewean we niya tekitenu punuhin bang niya magpain awe ga niya puno buyo na tekitenu punuhin chineloan coba pinasungan ayan bang niya magpain we ga niya bulan buyo ni kwe sahaya ini magbarmata
Tekita ni iyan maananin jahid alinande. Yene betempengan ni kasi benalangin. Yene ko may sinduwe may an Christian. Kita wahande asal niya Allah Ta'ala sumaguwa sabab yene may an atay dere tampen na kabatalan. Pwede ka niya. Pang dainin kwe kantang duangan megtuhod si kapaslangan si desierto. Tapos niya tekitere binatang. Niya tekitere binatang amban katalahan. Megpesiwean duangan niya ang pendembuain kambing. Pendembuain manok-manok. Sangat siya patapi sigi-sigi pak miyaan patampal yene binatang miyaan pendembuain manok. Manok-manok pendembuain kambing. Sampai tumapit siya asal pasti ni mana-mana pendembuain manok-manok, pendembuain asal dumain kambing. Pagtaabot siya tapit hatu sa may kandarin depe palayang ni. Naga pende kita mo manok-manok i na palayang. Pende bisan kanian ng palayang kambing i. Pang may manusia yene magpaimbisan kanian ng palayang kambing i kesinduehan sinduwe mag-agama ko ito. Kasalmat tanan ketauhan daw na Allah Ta'ala. Sumagwa pesuwean de gapen niya. Gapen niya. Na may siya ili katampengan, we napsuri, we kabatalan, yun pangatian din hangkan kagad ya Allah Ta'ala niya. Manjari umbul dem buah kaida, umbul dem buah subay indanan teke mon tekitenu, dake mag-ang-ang, we niya. We asal niya. Umbul dem buah kaida manusia. Ikamaruwe may umat Islam, miyaan niya gay tekitete duman ke mon mangga tekiteten wega niya umbul dem buah umbul dem buah ke mon tekitenum niya niya peto sumpat ni sumagua bang patek kapain niya iyene si pamayam no iyan tekitenu magbarmata wa asal niya sumagua ga to yene kome sihir, kome magic. Ngesuwa ke genggeret newspaper sa ili, katas tayo bang may sigit na tuloy. Atau Manila paper, pag-unot ni sa ili, manjari sin. Asal pamayaman yun, sin, pikit 500. Dakiw kahagat. Bisa ni tekitenu, gayito. Inalinan mo rin balik mata. Ngesuwa kyo may metulay si triangle lamitan magpalayang may pugad sa ili parang paglasan man dyan manok-manok. Yene ko may DLM TV ko ito kay kahan si may show may magic room may magician bangpayaman no pinandangan asal may kikumpul liyan kyo may kikiling sumagua gaien to ng umat Islam gaien to. Balikan ku kemon tekitenun we niya sumagua bang petek kapain tekitenu iyan gato bang petek kapain tekitenu iyan gato kemeruenen ko nete subat duman kemon mangga tekiteten we ga niya akal lu gay tekitenu sumagua magmunakin ke we niya kamanamal ga tekitete sumagua megbunakin kita dalam akal te we asal niya magkahagad ke we niya Brazil lahat Brazil magkahagad ke we niya lahat Brazil sa bakas ke tepi bakas tekiteno ga bakas tekiteno bang medya mantag na asal namba ni ga bakas tekiten siya magkape na may cellphone gape na may internet magkahagad kew may metulay miyaan we niya lahat lusi may tugudun niya iyo ni miyaan gay kasilikan elew dalam 6 bulan
Sangin ni hadja dari 6 bulan ni. Magkahagad kayo. Siyaga kayo bakas tepi, aga bakas tekitin. Amban base no. Iyan pangataon no ini. Amban khabar ngakahan kao. Amban khabar ngakahan kao. Magkahagad kita we jaman tagna niya bono badar. Magkahagad kayo jaman tagna niya bono uhud. Magkahagad kayo jaman tagna we niya Nabi Sulaiman. We niya Nabi Nuh. Bakas magkiswa kamuk Nabi Nuh. Bakas magkiswa kamuk Nabi Sulaiman. Tapi kayo si bono badar tumuhot mono. Tapi kayo si bono uhud tumuhot mono. Iyan gaan te kita no kemon. Sa tilew ko si kawin. Uy kayo kahagad. Uy kayo kahagad. Ano pinay? PGMB suwi-suwihin. Mananin. Kahagad manusiain. Si parkalaga te kita ne. Si suwi-suwi. Umat Islam. Yene me si gi magparacaya si kubur. PGG bakas tikiteri. Gi magparacaya si surga. PGG bakas tikiteri. Gi magparacaya si narga. PGG bakas tikiteri. Gi magparacaya si malaikat. PGG bakas tikiteri. Gi magparacaya si kemon mangga bakas tikiterin. Meke ulaliin. Magparacaya yen si suwi-suwi jaman tag na ugar bakas tekiter sababan pegi nakaakahan si hadja wi bang Allah Taala ngakakahan si duk rasul ni ga bakas megputing tegelan ni melumi ga si kahagat nakaida si kedue pangataon we niya parkalain suwi-suwi ini agi putingan duk aek ka manamal-namal nuino ya kau. Tendo bili. Ili si kedue me umat Islam. Si ketelu pangatau tewe niya parkalain yeni si sense ini. Sense manusiain. Hawas inalinan bang si Arab kaysa mata terebehunin mayam. Itu kemeruenen terebehunin nengut. Nengut. Ketelunen teinge terebehunin pakali. Si keempat nen yene dela terebehunin pengelesa. Si kelimenen yene kuitnu pengelesa kemon kinakan miaan kelimenen kuitnu nga hukum niya parkalain yene pegsingku bangte singku no bangte singku no payaman be mata te explain te miaan ta salasay te ne kemon te kitenu no niya teinge bisan ga ta kitenu ku itulay bang niya si masjid miyan ningko magkahagad iya iwe niya ato di alembili bisan ga bakas te kitenu pagit takalene bisa akun maananin ngehukum tengehin we niya parkalain sa magpakali kerwenen kita lalunin bisan ang gate kita no parkain gate kita no panyatain sumagua bang neta segmut nunen bugo beng ni ine petepan ni kiyo megubas maananin ngehukum mo ka ngehukum nun si penengmut newe niya yene pangkalan niya bang bakas niya isab to panyata upama ibig minahin maglampa miyaan Indomie si Abdu upama tuan Abdu bupain tuan sa ablero si rumah ni ang bani pengehukum newe niya Indomie ilampa we iye tuan Abdu ang ban hukum ni ang ban penengut pegete sengut ne bang ini ilampa
Pangandalan tabi inin we para tinitiungan hadja. Awe para ginunting-guntingan hadja bunen. We ga niya kegunahan ni. Teguna iyan may umat Islam pengahukum no we niya parkalain bisan kita kiteno bisan kita kaleno. Upama me jamban tapi asamen me tai palami kyo si me te hukum iyan we we niya sibihing no mian tapi asamen se te hukum bangga te kiteno ga nah manjari sinaba pambani janan itia ni keu gini teri no na sumagu ayen ne kemi kieru keisa ka te kite ne ka te sengut ne labi lari kay te kare ne peke ke misara na puntari na manjari me umat Islam ikaempat nin yene dela nu ngehukum daban we ni apa kalain upama dembua amban hukuman si pikhi mungkin tahala najisin upama ni ame najis mungkin tahala najisin keisa nin sube aan si kolor ni sube aan si bau ni ketelu nin sube aan si pengelisate yeni si resani nabang bakas si mian telesa bisa nggak niya parkalain te kitenu upama dani kita pi si me najis le cuma gua si sokar bangke umetimpla say atau umetimpla boy panas ukan niya kalau te kitenu sokar dia rin ga bangke maglampa niya kalau te kitenu bitchin dok asin dia rin ga amban kita uhan we niya asin amban kita uhan we niya sokar bang ni testingan nu dela na may hukum iki maana nin hinukum de sa delain we niya parkala miyaan amban debeyan pangalisyan sika keempatnya tuh si keri ini peningku ngehukum kewe niya parkala bang tesingkun ngehukum kewe niya parkala bang tesingkun may pihak kewe upama miyaan bayuan lepas siya pon magsorok ni kay sili magsorok magkakap pagkakap ni sili te we tugu timbo nu tugu datu pega itu tamanan matahain kakap nu lagi dengan tutantan penui hati lai amba ni hukum nu lai gar telesanu gar utakalenu gar utekitenu amban penghukum nu yehin we niya lai banyak pilihan niya amban kepeningkun kuit nulei yeni si parkala niya menjadi umat Islam kuit ini ningkur isab we ni abayu anin indaran terian since manusia yan we ni apakah tinambahan we mesi ulama muslim since manusia we ni parkala injene akal pikiran pege bisan gay miaan teles sa we yene limite subahat miaan kemon pekedem nu matanun ga bakas tekitenu yene lumaanun nagpitong tahon ne kayo tu dalam Saudi pagtaabot pekedem nu matanun sinugpatan we akka nagtu tekitenu bangsa ingi untuk lumaan dumankit we niya imagine tegel nega tekitenu si anu pagpekedem nu matanun sa ili tekitenu amban ni lebeyan pamayan nuli amban lebeyan akal ng umat Islam pangandalan ganya connection ni may ilmu inin sa agama dumanin ilmu tublek dumanin may ilmu tekeswatin si may ilmu science sumakuha connection inin dok agama yun agama Islam insyaallah paasek teruinin stapik te ko itu ini
akal. Upama giyan ta semut no siya miaan paasek hap akal mo bang ine hamut bensin, bang ine hamut mian pensyapin, bang ine hamut mian ine mga hukumnya iyan. Pag siya akal bisa nang di tahamut enggak niya tekite mo sa ili matuk nga hamut akalin. Matuk niles sa akalin. Teles sa akal. Pepite, wait niya may pinansaan mag-imagine. Mag-imagine pinansaan. Pagkendam-kendam siya, ningko, sumakuha, akalin may magkahawa sa London. Akalin may racing. Akalin kayo mo sa'yo. Amban iyan, teiddo, amban yun akal pikilan manusia. Hangkan tinamban nga si keenem yun iyan, ngihukum niya parkalain yun akal ito yun ng umat Islam. Sumakuha, tigit-tigtiwan. Duman sa ukatan na kita sa ngutno, inansin pasek ni kita. Duman sa ukatan gini takaleno, duman sa ukatan we gini telesano, tasingkuno, duk telesano, we ga niha. Magkahagad ka mo emisara sa namin. Sa namin, si waktu palabi ni Sulaiman, si waktu palabi ni Sulaiman. Pagpalabi siya rin, sundalo ni Asabanis manaman, adabhadyanaan, napihon, pagbayaan ni Jin, sampay seitan, diawaan ni. Manusia, binatang, manuk-manuk. Pagpalabi ni Sulaiman, amban may baanan sanam, niya siya sa dambuwa, sanam magmalasakit sa matantagalugin mo siya kung tininin. Ya ayuhan namlud khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Dalam surat An-Naml. O kampenya may pong tinay ko sanam. Paasik kampenya hap melawang biyu palame ni Sulaiman. Ko kam kelosak-kelosakan wene. Bugi kam telesade wene. Dia kam telesade het jebi yu tekitere kam. Bang kamu mian teri pipis kam. Na patabas sama wahikam min qawliha. Na takala Nabi Sulaiman bisa rasa namniaan na umiyam Nabi Sulaiman. Dalil ini nuwe sa namin misar. Ngamot kuha ito te invento may doktor mo andang bakas te invento na may Quran. We asal misar sa namin. Sumaguwa nulay ko profesyon solum te ngenun. Bang tekereno ke sa namin misar. Si mangga pagkakalin muli. Hukum no ba siya wa isa namin din siya. Gai. Tege-teg-teban pakalin mo yan mga Islam. Tege-teg-teban pakalin mo yan. Tege-teg-teban peningkute ini. May kinsa peningkute nga tege-teg-teban. May silang kipakalin ito singkuno. Peningut tebi ini tege-teg-teban. Pakale tebi ini tege-teg-teban. Magkulang maglabi. 20,000 kay bang tamasakun. 28,000. 28,000. Pakalete ini bang 20,000 saya kaya Allah alam. Amat kita akan memataw si ini. Pagperyawa na bila igay na takalete. Ubus bang peryata bila ini ya peryata tagteban na iyan. Makapagkaatkaw na iyan. Hangkan duman kadalan cellphone lubang bulyuman mo. Pagtao tu tenga niya tek kapinain nabang paninin. Palabin mo itulugo, makapagkat pakarin mo. Ine dahil bilay, sinubat siya, tege-teg-teman pakarin mo. Naman dari, duman kemon menggeta karen mo inin, we kalugo. Pepite si akal. Si puho te inin kahagat na kita. Pepite si akal te, pinanahgat tapot akal kupulga niya. We sine keo. We sini kyo akal man tege-teg-teman. Akalin nga hukum si atas dua perkala. Si atas dua perkala. Kaisa waktu kemeruenen tempat. Upam mag-akaku. Habbat hak kami di ilew. Sumagwa
na niya nilew. Pinain lisagpi pinain penku gana waktu. Gana lisag ni. Gani awak miaan waktu pepi kami, gana waktu pepi kami. Siyangge sinanggaw akal. Siyangge pepi gana waktu. Upama gazwa badar. Pinain paatag gazwa badarin sa ga paatag amban ke mo na waktu mapelik ga bakas paatag si waktu mapalabay ini. Kumihan niya dunya ngawat ko itu. Niya gazwa badar, niya bono badar. Sa ga paatag si waktu dunya itu. Pero sa hindi ga umatag. Buga isa umatag si waktu. Sinanggaw ay akal. Kemerwenin, bisan na waktu bangga na tampat, sinanggara di akal upama. Megbono si gazwa badar bulan Ramadan waktu. Eleumiaan oras miaan. Sa ga paatag si antag-antag ni tampat turem dunya. Pindi ko bisarali. Kahagad ka matawagai. Paatag gazwa badarin bulan Ramadan, bulan Ramadan, eleumiaan oras miaan. Sa ga paatag tu si tampat derem dunya. Antag paatag data bulan. Abisan data bulan ga paatag. Di kumpul ni akan asal turulan ni suwe binetaran tampat pangkalain. Nahangkan mesinduwe manusia dia magparacaya. Yan may filosofer lu, dia magparacaya. Pinain dalam surga kakal nilai, ga niya kamati leilialim. Lemikian dalam neraka saya yang bisa ga niya kamati lay. Salamala meneleilialim. Burenali. Bangsa ini tegalan selama-lama, miliun tahun, bilion tahun, triliun tahun. Gisi kahagan, pergi akalin asal cuwe binetaran we tegdeban waktu. Gi paasek dalam akal, we gania tegdeban ni waktu ini. Gania tegdeban ni kematian melehi. Ubus hangkan cendeni kahagan, pagtaabot azab dalam kubur. Niya malaikat, niya sawe ko behi ini. Tek kali amalan dikit-dikit kubur du, hajja malaikat lihat. Dikit-dikit tampat du. Si gue lain. Lagi maka kagat-kagat. Akal pergi hukum si tampat. Nangkan niya pinain Allah alam bang sahih hadis ini enggak mian anuku gaba kaste labeiku sa pinain megboetan malaikatin si bungot iye miaan si bungot muna pinilingan akal haji me malaikat megboetan tungod gigi te me kokko ini miaan dalil tedok tenlai ngihukum akalin si tampat. Wegi kumpul ni dikit-dikit tempatnya terus behit mek malaikat membuat. Dalam beteng sai. Pinain ubus tek ka malaikat pi tinihupan. Dikit-dikit beteng ubus malaikat. Iyan me umat Islam akal melingani. Nahangkan bang akal ne pirmi pinelenganten. Suwe ni hanja tumuon si akal kemon miaan anuhin perkalain me Qur'ani me hadisin yan me kesia-sia kita hi pegge kita banggi pakakan cakal te bisan pe hadis sahih bisan pe Qur'an gitu mate nah yan problema yan nahangkan agama Hinduman akal duman binisyak nasambat daran do syubhat kusa syubhat te balik bilang miaan rahmat duk ase Allah Ta'ala si bangpa ing isab dalam ase duk dalam rahmat duk manalus dalam surga si kemon kahapan tepe ngurung ne kita bi dalam umat basilan lawi sebukut cambuangan lakun sampai tawi-tawi kue dekat tuan sakur bangpan miaan sanyang dalam kubur ngebut petik tepe elaw akhirat
mawapat di buhik miyaan ini bisaranin oras kami magtuhot li si lumutun day dambuay namban teddo usi iye bampein ni manusiain miyaan dem ail bunengan tut mag-ail balik kinosoanin tangan luwe tangan taman lengin uus buko uus betis kaulalian kun pain ne bangwe mangga kinosoanin buli bui depu terebehuhi bang akal ku tinuhut hadja kinosoan depu terapa boleh nasa we kinosoanin balik itu kemo maknanin penne islamin maka Masya Allah hangkan keman ali pegi bang si akal lu subhanallah dumaned pengadangkat ku ye pegi amban me pamilya kami semua gua bisan pe amban pamilya sedih subhanallah bang si akal asal keurungan Allah taala akal ko punuh sobra pe bilai bang ne si peg meetingan si ulama council patenan kami si state college magwa idea ni kemon naremburi metengge tangan sa ili puas amban pemetad ni pikiran niya ngane na makarara puas amban memes ni kemon gane niya palabi bang ako amban ni pikiran ni Allahu yarham na umat Islam dalilin wa akalin gipil mitepeng hukum si tenget bag apa materi belikanku si ketel kaidah ngehukum aahin we niya parkalain si teki tewe matane tesengo tuwe ungne teresa we delane takale we tingene tesingku we kuitne nabang dok tepikir we akal nabang manusia impeteg tebhad jalu mungkin ngehukum we niya parkalain hangkan nagi magkahagad we ni Allah taala pegi gaba kas tekite ni gaba kas takali ni gaba kas tisingut ni pegi gaba kas telesani gaba kas tisingkuni pegi tala Allah taala ban me pangkalamian na akahanun bi bangmia mesindue agama ngindiskas kam sahadje ini besi sahadje ini besi pamangga siye we parante ini tege-tege kemo si keempat mian ubus dadje ini mian antara muslim dok yene kafir inen asal kahagan kita pinapanjari Allah taala turata ulang dunia ini faminkum kafir wa minkum mu'min ni amban kaam kafir ni amban kaam yene mian mu'min menjadi dembua amban kahagan kita weni Allah taala hin si keempat yene fitrah asal-asal manusia yene asal-asal manusia pegge payaman be bang to tapas sakun to siakuhin niya miaan amban me American kue anu rebe hadis Rasulullah yang kemon inanak asal-asal nih kahagat jauh ta puak deko ngeddo makanak bahu inanakan binetan sipu gani alai kaahan sa ginas Tuhan were miaan inulungan ara elum saga tinoan pasalan agama nulik-nulikan dini hawa parandas agama Islam bang asar to kemon manusia inanak miaan wedelem ke Islam pagdaabot hadje yeni nakanak pinisurikan dunia
Teke suwari magkahakadwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bupain gana bakas noan ga bakas kitikkan guru, ga bakas kitikkan nabi, ga bakas kitikkan ulama. Magkahagad magkahakadwa ni Allah magpapanjari. Tura tak ulak dunia ini. Mana nen fitra manusia asal-asalin magkahakadwa ni Allah ta'ala bisa pegana noan ni. Kan hati subate, wehin mesin dunia agamare. Tura tabulat dunia ini gitu mana mahin we banggani agamane. Iyan fitrah amban manusia asal masih si magkaran de materi wena Tuhan. Nasa ini hanja magcarta pegge salah peg Tuhanan din. Sa dalil yene we data bulak dunia tu bayuan agamahin dalilan amban hajja dalil we manusiain kume amban kiriki ni gitu manam bangganya Tuhan sa belikanku ni hajja salah pegtuhanan din nangkan niya dem dua Arab nagdiscuss dem dua alim pagdiskasan din bang niya kay Allah Ta'ala atau akan bakake. Napain yene mengit discuss ini si alimin. Pen wallahi gani Allah Ta'ala. Wallahi gani Allah Ta'ala. Napain alimin sila panapahan mo lang. Wallahi penne gani ya Allah. Napain sila panapahan mo lang. Na magdaan. Maananan gima si tabangga ne ginhawa paran nen. Anan ne pegtuhanin Allah Ta'ala hinamban iya. Hangkan weni ang isaknahan mihan ne keu si me sindue agama lu delem yuro. Gisi magkahagad we ganya. Kinahagad den we asagan ya Tuhan. Gisi magkahagad we ni Allah Ta'ala. Nasa tekeswa may saknahan din. Oh my God. Oh my Lord. Wisi magkahagad. Wega niya Allah, wega niya Tuhan. Busa ito saknahan din. Maananin. Gitaan ang bandil ang pangatian aapektuhan. Iyan kasi nalanin. Hangkan si may kapal. Miya ni kayo may manusia tamanan jahalis. Nega na dipikir ni Tuhan ni. Pero siya magjikir. Pero siya marangkat tangan ni. Ya Allah ligtasun ko. Ya Allah. Balik dalam kesigpitan. Balik dalam kesigpitan ng umat Islam. Balik dalam pegtuhan balik ahim. Bang dalam kesigpitan. Yan yung siya mga magparatsawagan. Gani ya Tuhan lu. Sulayan pinasigpitan pulsigpit manamalan pegua iyan bang ine na de dele pakatian de Firaun di magkahagan wega niya Tuhan magkahagan we niya Tuhan we niya Allah nasa hindi pagkahagan ni sampay di ne pini iyan ni Tuhan. Ana rabbukumul a'la, aku Tuhan bitaman ng bangkiwi. Pagtaabot ilambo. Ini tayo bisyaran duman ke penne. Mian amantu. Magparatsaya na ko penne si Tuhan. Yen ni pagparatsayahan Bani Israel. Pen Allah Ta'ala kue itu pe. Magpercaya ku itu umat Islam Fir'aun si waktu ye lambo tekeswa ne kamatay nen pegua ang bandelem atay ne bang inen na ne gay tumanam wega manusia ibangga dia pegtuhanan ne turut taprak inen asal no mo delem pangatayan te pegtuhanin we ni Allah Subhanahu wa Ta'ala naman jadi payaman be sindue agama salah kumeneme mian in the name of the Father and the Spirit Son si alin amma duk si alin nyawalihan
duk si alen yene anak may panapahan din may pinumbahan din ubus bang tilew no siya bisa no telo dembuwa do ili sa ingi kerembuwa ni butelo hanggang ni Ahmad Didat dembuwa ang bangin diskusi mian meta di example meta ko pa ni telo apol sinilwan bi buku magpain bisan nu telo apolo dembuwa wiu seriawa diawa ne agi taong itung mustahil lagi kita itung na may saili amban may itungan saili telo sa bisan nu telo dembuwa ru isa dua telo penen bisan itu telo dembuwa gigi pasik dalam akal akal jadi pasik ng umat Islam nahasal kitauhan dayo oe batal kitauhan dayo batal na sumagawa nahadya si kitahin magpasaplag si siye patampalte yene kasi benalan miyaan koy mete subahat na manjari may umat Islam kaida meturata bulak dunia inen si tenged yene miyaan weniya perkala induk gak niya yene si subahat miyaan kaida manusia inturata bulak dunia belikanku amban isa kay monte kita we mata lu kahagad ahi we niya sumaguwa bang petek kapain pinarupang duye ko may balik matamyaan ketelunen keduenen yene miyaan aka-aka miyaan manusia ngakang kita we niya parkala miyaan si ketelunen keteuhan tewe niya miyaan parkalain amban lebe since barante ini yene lime mata tenge duk behe duk kuit duk keenem nen tinambahan may ulama ti muslimin akal keempat nen yene asal-asal fitra manusia nungo dalam ate ni pagtuhanin kume amban keriki miyaan nyabot haji nyabot mole hadarat Allah subhanahu wa ta'ala menjadi miyaan tapikten kuap-kuap itu nabang pain niya tedowi nabang upamanin gani at tedowi si may bisarali na nakamsusi niya rin pahala tabi miyaan pagtingko tabi inin ngipin tegite tekalagihan ten pagay ko ito be sa abang na kiumate subhanallah mag-angan-angan kita uy happy man de si manang tingko hadya kawa-kawa hawak kajan pahala ni pa nangkan da kita jumu mag-ibadat kuwenete subahat lay payaman te bibi subhanallah karaltin gi kita hanti bang sumian tuan sajlay miyaan tege sakit diabetes cuma gua gak mati with diabetes nih so sa maka mati iyahin iledde tesebku niya isa mo sakine ikitelewanen mati ni kwati penewe kancer kuinin mati ni kwen pagi mo sakit kancer besuang elew pegua amban luma ni tinda-tinda pagtahu terung tole motor hati mekimete iyahin motor megtuhut bakit si sumahat kuro si kaam pagtahu si tenggalan ketegangan gasolina pagperwa iye ni duangan magbaganyan ang ban kotse ni paine nasain ga itu pendalawangin pagkita na kita tebut sangin aku tulis dengan akal caraku duk bang niya pebutas sasakatan talape tikitene aku us pahali teru aku ana pene po sakyo bangi kebrekan payak aku pen tuli tuku si gadigan kalser itu dia awak kai natekkan magiso na si tekkan na jipin kolakes ini asal lupasan gini ato na
Pagpayang drivelin, api kini hati niya, apa bahangkara setengah kaca. Puan biniro pinaruntul si puan kayuhi. Subhanallah. Mamatayin tuanku, magping namati hip kiwiu. Subhanallah. Miyaan Shanghai US, bito ang lahat Arab, ngat ni school. Ubus, miyaan pagsakay sa ili, siyang flight nene, pain ni sinaanin, tuli ko raw nadali may kadar de oras, bang taabot 2 oras dahil bang flight ko, bangunan sa ako. Pain. Na, pagpayaminaanin, lugub-lugub, beliwan mo hin. Paga, binangunan. Bangin pain niya, bangunan ko kunin mo. Miyaan, arakala, ala ko, riplanuhin. Arakala, mag-crash. Apa? Sa gastuhan ko sa elder ng buwan na petul. Na, ara-ara lumikot na riplano panutan, na po na binangunan. Pagbangon niya hati, mati tuan ko. Data ka man. Subhanallah. Nagpepesi. Tinilew miyaan, kung may kitele, civilian do, duman magpepesi, pente ko siya. Pwede antag mati ang manon. Pwede dilaot. Lambo. Pwede sa kanon antag mati. Pwede dilaot lambo. Pwede ako si kao, pero dilaot, pwede yung nabot ko ito. Gaya ko nga tulig ako, kaya peturul ko siya. Lambo ruisan. Tinilawe ni miyaan. Pwede antag mati ang manon. Pwede si pabakan. Antag pwede mati, dangan akan, pwede si pabakan. Na pwede nabot ko ito, gaya kaya mo, pabak. Tinalo ko gikaw tinalo ko peturo ko siya. Tuloy ko nang ganun gamang siya itikad no. May umat Islam. Kamatay induk sakin sa baban. Sumakuha duman kemon makamatay sa miyaan sakiyo. Hap hospital kayo. Pinain. Hospital ko. Duk kole, inda na nunduk ke kole. Duman ke hospital duk katambahan umulun. Iyan coba ini tikaten. Iyan coba ini tikaten. Naman jari bisan miyaan ko miya kuli upama Allah wa alam siapa ke makan magbedika duk isam. Gana saki-saki na upama. Ge kusubi sambil ya, gitu ko ini mati pagi kita. Payaman be may mapalabay miyan nene ko may usba kami si Afrika miyan wisam. Megsuwi-suwi saksiyam sa ngimi dok may bagay na magtrabaho la iso sa ko me kitibit tu dalam Saudi. Megsuwi-suwi saksiyam buas ili na sa inyo dok na tuloy na kitibit ni apa terlalu television. Gani ini. Pag saksiyam dok tenga isang siyam, duk tenga tulis tenga oras puas ang banbetulin na pagsaksiyam po wapat. Magtuyhadjak bengangan, tebukangkang, kemun, yene miyaan, miyaan. Naman jadi, dapat ke kite, rasul tamanan harga nih. Rasul tamanan hat ni pinapanjari tamanan hat ni petekan tura tablak dunia. Tamanan ineleg ni Allah Subhanahu wa taala. Ngawili ano ikamate. Mungkin sa aku duman ko rasul, duman ko nabi, usimhimi ko hadja pegbolahan, himhimi ko hadja mian gebisan nenggan sembahayan. Subhanallah umat Islam. Pegsusunan ahin bang matei. Dasa saat amban waktu ni. Dasa saat amban waktu ni. Gak tahu saya sebagai ibadatan. Payaman be, pen Allah Ta'ala. Mian pen ne. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayati ahadakumul maut. Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin. Pen ne o kam manusia beriman dakam sasat we ala ta biruk me. Anak bi amban pag perkala pagdunya to.
Duman pagtekkan si kaam, pagbang tekkan ay pwede si kamatayin, magkilahap kam sinadya sa karatul maut, magpain. Ya Allah, pabalikon ko para taulak dunya, dasa sa atadya, dasa sa atadya. Nabugay ni, gini kesongan, gini katrasan, bang iya. Duman ko metura taulak dunya, ngagad kero 2 minit be, ngagad kero 2 minit, gay. Napain ni, urungan ko dasa sa atadya pag fasaddak, magsarak ka kuraho, wa akum minas salihin, dukpeniya na kuraho, amban na ipun no salih, gine kuro megduse, gine kuro megkarupangan, magsabahayan niku. Nasa, ini siya, gini, gini kita pinipito balik Allah subhanahu wa ta'ala. Naman jadi, hangkan, bagi asal tiya ni, asalan dan dia pagtamam ti kamatein, asal penipu tamanan penipu menamal-namal kasuwi kita magsantiya. Importantihin pagbekat nyawatin hadir sadya kita ni ang anggapian kita di dalam kubur. Anggapian kita di dalam kubur. Ni mian kilibangan te metura taulak dunya tu. Duman maksud ni pente dari kami dunya. Dari kami magtrabaho. Dumain bang asal saya banunan na pandat, kemudian Pilipin nekam tete, mag-ibadat na dagay. Duman cili min haji muslimin, magtrabaho kita, sumagawa kita sasat, amman mag-ibadat te. Pagi kaulin, duman dumedelikawin bang kapalin na tatahi. Siya medelikawin bang tahikin patampo media tak kapal. Sia-sia kita. Tura tak ulak dunia ini, sayiru. Duman medelikawin bang tu kita rata bulak dunia. Pagi tiada ada kita satu. Pagi bang niya pain tuan syakur lay. Gebaya dunia ambat pi para tak bulan magahat lai. Petulak pi. Nasa miaan medelikawin bang dunia himparatun cikite magmandahan kite paasik megderim ate maka sasat cambahayang te maka sasat pagbasate Quran maka masakimun sukat hininang te para pag-akhirat te meture tawlak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menjadi umat Islam ko ini subahatin bain qaul syairin tazawwad minat taqwa fa innaka rahilun wasari' ilal khairati fi man yusari'u famal mal wal ahluna illa wada'i'un wala budda yawman an turaddal wada'i'u. Tazawwad minat taqwa, magluto keu duk ibadat duk kataliw. Fa innaka rahilun, kau yang gak tasayunu magtulak-tulak keu. Situlakan kita itu kemon. Wasari' ilal khairati fi man yusari'. Duk magday-day keu. Ngehinang kahapan nini si Mesia magday-day. Famal mal wal ahlun gak duit niya alatain duk ahli pamilyan illa wada'iun pinain na hadja Allah Ta'ala si kau wala budda yawman an turaddal wada'i'u duk asal suway teddempua illew ineddo ampan kau balik yene miat pinain na iyan nabanggay kau ineddoin banggay ineddo ampan kau megdero dembuli na kita hadja itu kemon dembuli kemon cuma buah dembua ru kemon akaten yang baru keman akaten. Zaman Nabi Sulaiman pergi magbagay lu sakaratul maut daran do tikelete bikisainin. Tekka malakul mautin. Pipo Nabi Sulaiman ngania mian bang mian ko ito ambasador ni si Bingbing. Naililing-liling we mian ito siya rupa ay. Nagaro teggel tahala. Tahala mian mian. Pain bata Nabi Sulaiman mian sini pende. Pende malakul maut tapi ay pende sedih pemain-pemain na ako. Ipende sedih pemain na ako. O dalan pende baliuhin. Ambat ko bonya India. Ko balik pitu. Ko balik pitu. Na inolderan Nabi Sulaiman baliuhin pege dalam pagbaya-baya ni tumang-tungan ni petututan niya si baliw service niya jaman tangga ang kadep gana makatudayan ino nila binohong pinja natek ka na balik
malakul mautin ku Nabi Sulaiman. Paine posisi Nabi Sulaiman, Nabi Allah, antag ni aasibin numya. Na paine pegi sedih ko pamayam-mayam no yahi. Nei mekirohat India. Tinalaw si kau. Subhanallah paine malakul mautin. Pamayam-mayaman ku yahi. Dinak binedut nyawanin si Inja. Dehel amban mian kepe medut ku kadar pie minit ga amban oras kamete nele tilaw ku di kun bangoy yetu bang saing gi pingedok ku nyawani delen Inja. Na subhanallah. Payaman bebe bang saya asa meglek be asa gak dapat umur itu duman dari pembayaran. Nah, pagpuasi peruas ang Nabi Sulaiman. Pagtek kay sabsiin jaboy. Tek kay sa malakul mautin. Magdagpak dok oras kay meteinin. Biglek pingban ni sekan. Gak palami dok gak patras. Mati. Yun niya niya. Nahangkan dembu amban tarasakuru isam. Kaba-kaba elu malakul mautin depak takali kuto. Bahate baha manusia ini ngakan kita. Gana jata kalite. Ngemut-ngemutan kita. Oke anak apu Adam. Kue itu tepak ku bahanun paredok ku nyawalihan cewek numian. Sumud deh dapat lepas amban kau. Cewek nunep tinepak ku bahanin para kawi sa bineddoan nyawalihan. Subhanallah. Maka itu nak cuiste. Marata ulak dunya tu amati kita bitu kemon. Tana kita be banja. Rumpe kita pe magtangin duk newate bi. Magtangin duk newate bi. Cuma gua elo kita makakali amatei. Elo kita makakali amatei. Sama ngatu. Gak kita ngatu mintang, gak kita ngatu ngaji. Bu sambat qaulin wa kafa bil mauti wa'idan mararahin si kamate kita tebe pemintangan. Iya pe kita lambo iya pe kita miaan sasew amat pergi barat bisa lumagbalang. Natingig-tingig ganja sili ko kantang music balangin gay kita nang bahayan. Hangkan pain qaulu syairin. Makasandar perlu kami patah-patah tapi ge inaruis na fiktim ya andok magsarta demba metettuale bilang pemesya si kita bikin painne inna allaha ibadan futana talaqud dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Paine niya may ipon Allah tu rata bulak dunya bright manamalan. Bright makalan do manamal taunin. Talaqud dunya tiniman anu era dunyahin. Talak ingin ko metiman ci anda. Na paine tiniman anu era dunyahin. Caduman panabi tinimanan. We gini atas ni hadda maganghap beliu. Gini bisa narabah. Salah isa may tikad ca ini. Tinaliw siya ko kapitnahan. Nazaru fiha falamma alimu. Pinandangan wala dunya tu. Pinandangan. Falamma alimu. Sewaktu kita wahande. Annaha laysat lihayyin watana. Duman hati itu paglahatan ailum. Mati hati kemon dihatan itu kemon. Ene bahadja pegbidaan ninduk. Amati pegetape petekam-tekam duk pekilip-kilip. Puas ili eri boleh ingkemon jalo halujatan ini nang ere ko kantang tengah selang mana ne makalambo jalo halujatan wattakadu ini nang ere ko kantang tengah selang ubus ini nang ere kapalin salihal a'mal yene me hinang de mahapi kapalin pargi selambo si Luqman eri sesak ni si anak niya bunay inna dunya bahrun amiq.
Dunia tu tahiklalim mana-mana. Tahiklalim mana-mana. Paj'al safinataka taqwallahi azza wa jalla. Hinangon kapal nun, gampalan nun. Yene pagmataliw mo. Tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Nuh, tamanantaha na umul nito na tawalak nun niya, dengi butahon. Allahu Akbar. Sino may umul dengi butahon? Teresa ne tinilew sakaratul maut. Puas ang banili, bangsa inge tegelan ne, bangsa inge pangahantang ne, dunyahin. Peneon, kao ne pen ne tamanan, taha umul ne agen manusia, mag-ibuhantang. Ini pengalisan ng dunyan. Pen ne, koro ko kantang paasek siluma, duwe gawang nen. Paasek pambanding kepak, peluas ang malawang deng kepak. Tegal-tegal kuro si dunyahin, eru petekang-tekang tegal. Nasa problematin, amig hotel, kadar desimana royalai. Puane, pagigi kesukutan si hotel in Chile. Puane binalihan TV. Binalihan TV. Binalihan ke menari-ari. Ineddoan engineer dinak pinintura pinapa. Pagpalabi desimanahin tahala. Inambanan tibinin, inambanan ini may bakas pininturan. Kay man ne, pagdamam ne ni tahala bilolai. Siya peterelhunin. Hinang ni may importante siya hinhadya. Ga inang ni hadya may nisisita siya. Kita itu, amig hotel tu rata ulak dunya. Amig hotel. May problemahin pagiti hotel din. Kemon ba tiap-tiap baya napsu, tiap-tiap duhul baya. Anu ten aliante yakan. Lubakat jagana pagke kabisara gana pagpensa. Nah, pagbuwa mian inambanan mo hatikin. Ubus problemahin, kita magtipon altain. Pagtaawt mati, tepesi ased di problemahin. Si kita kemon hisabi. Si kita kemon binistahi. Kita kemon binistahi. Ibang ambar halal, doon kemon ambar halal. Nah, hangkan suwe ni kita asal pa lelente akal tentu rata walak dunya tu. Asal tu rata walak dunya tu maglalimat. Payaman be. Pengandalan tin luhan itu manamal. Luhan yang manamal. Subhanallah. Sifat tangan malaikat saja kue holin-holin. Dunia pagsesewan bitu lagi tanim sang eleksyon. Diki-diki basilan, napagpapatiyan. Dan belum basilan. Aja, barangay aja. Pag-aginan. Pag-inlegan, subhanallah. Naman dari miaan dunya tu kue kantang dia lembeteng sa ite. Dia lembeteng sa ite. Bang niya pain may ulama in due kambal. Due kambal. Ubus bang pikir-pikir ite upama dehel inanak dem buain. Bunia akal de. Ini bicara anuin miaan. Hajja hati mana dunia tu. Hajja mana dunia tu. Amban ini asal-asal bakas pilihan ku. Naus peng kambal mian nak kena diki-diki mian si ini kambal yang dalam metengin. Di ne keu. Mas hap tu. Mas hajja betul agay ko penne. Mas tumanam ne kutu dalam hap ne perasaan kutu dalam beteng. PGI tamanan luha bang si panali ini tempatnya di dalam beteng. Nakita itu, say. Tura tak ulak dunia ilinganan na kita dahil di kam elaw akhiratin kumur peluha manama. Gay, asal dunia tu hajj ni manamalan peluha manamalan. Buat adapun mas hajj pe hati si sinong ten cairu na umat Islam. Nasa pergi kita, mula-mula din ginawawaran ko, pergi bata pe, pad bata pe. Asa dinuhol ang daw napsuyan.
Aga niya teka bicara okay rubisan gay inano mian ti inatupag agama yun. Hindi nang masyat ambat na nagumra sa kabaan di si mana papas doon duman sa ili ng umat Islam. Naman kita muli sa matmaluhin na pero akhirat kusong. Kue ate bebas. Mian gani ate bobo pibisan ini. Naman jari pinesiban kulay amban aku lakon sampai kam peke itu subay paghandaan tin kamatain subay katalewan cuma gua pagtagamahan kaya sagana dapat mo bahan pinanayan dapat PPT masih udah mati ando pinain bulagan tinali umate daru PPT masih udah mati ge ke bulagan ni ando ge ke bulagan bayak ke rugai masih udah mati PNA maghali asal tinali umate mana-mana mah tinali umate santan nih mati man jadi kita bi pege mati kita bi kemon bukan abinu hapka mati amal ibadat suwe isa-isa umbul dan buat ke Tuhan kemeruenin pangadatan hap si Allah Ta'ala untuk si pagkasiti manusia pagkasiti manusia hak mana malong kyo mati andu pinain sa anin andu nasa na mang pagngati boy itu pinain wahadar boy pagi sa pinain sa iyan na kamate mahatulin kasanyangan si iye kamate amalaatin kasanyangan si ame elumin kamate mahatulin kasanyangan si iye tedo nene bakas pinaglutuan sa kamate amalaatin nasa kasanyangan isab si ame elumin hangkan pinang na amat ni duk dikit udah kapag napas naman jadi maig na kasikaam bang panisab ni ate do gamban may bisarakulay amban maudu tabi dahil ulay maudu dan bulimyan na erbi maksud tabi nga tutupin pakali mahapin na kung malaatin na nabotol na pluma amban tabi nga ito pagi ketawahan tabi manusia ang tabi isab maig na kasikaam sila palpagkalihan tabi dunya akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.